Huijak koktwmani bisingtwi tinini phung aichukni jorao Kanchanpur SDPO tei OC ni chaitokmung bai Panisagar Kanchanpur thang himlaisumani laharo romjakha kwbang kukno chuak bodol. Oro gari malkhung manjaknai wngkha TR05A 0640 tei kaisa malkhung number wngkha TR05DA 890. O malkhungrokno tini obo hai chuak bodol manjakmani. O Bolero pickup o manjakha phekjaknai manwi tei chuak bodol, desi tei bidesi. Obo hairokno manjakmani tini phung aichuk kwchang jorani jorao. Koktwmani bisingtwi o kokrokbo haino sawi mankha, tinini o phekjaknai manwi romjak thani manjakliya o malkhung mothornai hai hinwi bo haino sawi khwnarikha Kanchanpur Police naimathangni bisingtwi. O Kanchanpur Police naimathang habanokni bisingtwi haiya khe ba OC ni khuktwino sawi mankha khoroksa malkhung chaloknaini mung haiya khe ba bini mungtwino case nahorjaknai hai hinwi. O malkhung chaloknaini mung wngkha Pinku Nath, bini omor wngkha 28 hai hinwi bo haino sawi khwnarikha o Kanchanpur Police naimathang habanokni OC. Au phaidi hai khe nai nailaiano o mangpilirok tamo kok sajakha. এই গতকাল রাত্রে শ্রী সৌরভ সেন, এসডিপিও কাঞ্চনপুর স্যারের নেতৃত্বে কাঞ্চনপুর থানার পুলিশ স্টাফ সহ আমরা এই পানিসাগর কাঞ্চনপুর রাস্তায় আমরা এই একটি গোপন সূত্রের বেসিসে রেড করি এবং রেড করার সময় এই দুইটা গাড়ি, একটা বোলেরো পিকআপ এবং একটা আই-20, এখানে প্রায় 3200 বোতলের মতন দেশি এবং বিদেশি মদ বিভিন্ন ব্র্যান্ডের সিজ করতে সক্ষম হই। কিন্তু পুলিশের আঁচ পেয়ে আসামি যারা আছেন, তারা পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়। এর মধ্যেও আমরা আসামি যে জড়িত, ওদের ডিটেলস সংগ্রহ করেছি এবং তাদের এগেনস্টে আমরা অ্যাকর্ডিং আইন অনুযায়ী আমরা কেস আদালতে প্রেরণ করছি। ধন্যবাদ। ওনাদের নাম কি, স্যার? এখন পর্যন্ত পিঙ্কু নাথ বলে একজনের নাম পাওয়া গেছে, বাদ বাকি আমরা দেখছি যদি কারো আরো জড়িত হয়। স্যার, গাড়ির নাম্বারটা বলে দিতে পারবেন?